Neb luam beem meb os. Luam thaij qhov tias pem rau. Lawv tseg lawm ni mas. Ib lawm ib lawm rau. Peb tuaj cheb xub diaum lauj. Coob tshaj plaws lauj. Saib lauj. 20 ntau teb lauj. Cov no lauj. Cov no cov paub cheb xub diaum. Paub cheb xub diaum lawv hu tuaj cheb keeb kwm lauj. Nyob hauv tsev tsis muab tsis ua lawv hu tuaj cheb xub diaum lauj. Lawv tias ua xub diaum mas zoo nyob tiag tiag li na. Rab niag hluas nkauj na, nej saib na. Rab niag hluas nkauj na. Rab niag kuv hluas nkauj na, nej saib na. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, xya yim tug hluas nkauj cuaj tug na. Peb npaj yam tub hluas tes tas. Yog ntawm ncauj ntawm no na. Sawv daws tsis tau nco ncauj no na. Lawv tias cov no mas noj maj kuaj tuaj xwb lauj. Cov teb no mas ntxhiab tsawm tsawv no saib. Luag kuab lawm, luag fais tog tas los mus ni. Luag kuab los mus ni.